Keere lossinoonni arra daa''ataanonkenna harunsaanonke barraho Sidaamu televizhiinenni noonke odoo haa'ne shinqoommo. Odoote ledo keeshsheemmohu ani Indiriyaas Baqqaliho. Sa'u 24 saate giddo 6,092 mannooti aana assinoonni laaboraatoorete buuxonni 21 mannooti koroonu vayiresenni amadantinota IFEDERI fayyimmate ministeere egensiissino. Yooseef Allaaro tittiro qixxeessino. IFEDERI fayyimmate ministerenna maatenniti fayyimmate uurrinsha 24 saate badooshshinni fushshitanno tajenni Itophiyaho umikki yannara luphiima kiiro noonsa qansooti koronu vayiresenni amadantino. Fayyimmate ministere ministeritte Dr. Liya Taaddeseti Tiwuterete qoolisira faajje assitino garinni sa'u 24 saate giddo 6,092 mannooti aana laboratorete buuxo assinoonni. Kuri mereero 21 mannooti koronu vayiresenni amadantinota ministeritte xawissino. Tenne odoo loonsummo geeshsha xaphoomunni Itophiyaho vayiresete amadantinori kiiro 794 iillitino. 24 saate giddo vayrese noonsata buunxoonniri 43 labballonna 16 meyare ikkansano ministeritte xawissino. Baalunku Itophiyu qansoota ikkitanna dironsa 15 kayisse 20 geeshshano ikkitannoreeti. Vayrese leeltinnonsari 46 Addis Ababunni ikkitanna kuri mereero 9 mannooti dhibbunni amadantinori ledo kikkisamme noonsareeti. Gattinori 43 mannooti baarawidi hodhishshu xaggenna vayresetenni amadantinori ledo xaadooshshu dinonsareeti yinoonni. Wolootu 3 mannooti Affaarete qoqqowinni vayrese noonsari ledo xaadooshshu noonsarenna dubti bande keeshshiinshanni mereershira afantannoreeti. Mittu Amaaru qoqqowinni, 2 mannooti kayinni Somaalete qoqqowinni ikkansa buunxoonni. 2 mannooti Oromiyu qoqqowinni ikkansano hattonni. Xaphoomunni sa'u 24 saate giddo buuxo assinoonniri giddo 11 baarawidi hodhishshu xagge noonsare, 9 kikkisamme noonsare, 49 kayinni kikkisammeno ikko baarawidi hodhishshu xagge noonsakkire ikkansano fayyimmate ministere ministeritte Dr. Liya Taaddeseti faajje assitino. Wole widoonni beroo barra 23 mannooti xissotenni woyyaabbinoha ikkanna xaphoomunni Itophiyaho koronu vayiresenni woyyaabbinori kiiro 191 iillitino. Xaa geeshsha 22,902 mannooti aana laboratorete buuxo assinoonni. 362 mannootino xisso xagisidhanni afantanno. Xaphoomu ministerichi Dr. Abiy Ahimedihu musliimete dagoomira 1,641 Eid al-Fitri ayyaanira hawalle iillishi'ne yitanno sokka sayisino. Xaphoomu ministerichi sokkasinnino Ramadaanu agani maalu hasatto ayyaanaametenni qeela ronsanni agana ikkasino qaagiissino. Musliimete dagoomi bayiriidi Ramadaanu agana masgiidunni baxxikkinni sayisate diro wo'ma quqquxamatenni agadhinota kulino xaphoomu ministerichi tayixe fayya abbitino hekko kaiminni tenne assa dandiinoonnikkitano coyi'rino. Aantannota Eid al-Fitrete ayyaana musliimete dagoomi koroonu vayiresenni fulleenna ayirrisanno gede Dr. Abiy noosi hexxo coyi'rino. Koroonu vayrese fayya fantino ola gargadhate qotira dagoomu mimmito kaa'lamate bude kaajjisha hasiissannotano kulino. Fichee Cambalaallate ayyaana hornyasi agarino garinni geerranna xuka hooginore kaa'latenni hattono koroonu xibba gargadhatenni ayirrisa hasiissannota Hawaasi quchumi gashshooti huwachishi. Quchumu gashshooti tayixe diriha Fichee Cambalaallate ayyaana geerranna wolqa hooginore kaa'latenninna mundee aatenni ayirrisino. Sisay Kebbede. Amanyootu aana quchumu gashshoote antichu kantibi kalaa Xiraatu Beyyenehu coyi'ranni Sidaamu daga addi xawishsha ikkinohu Fichee Cambalaallate ayyaani keeru, mittimmatenna kaa'lamate ayyaana ikkasinni sae saadatenna kalaqamaho nafa addi qorowishsha assinanniha ikkinota xawisino. Sidaamu geerrinna ayyaanto gobbate qarru, reyonna dhibbu xaadiro gudumaaleho ofolte malte daga mine heedhe ayirrissanno gede gumulo sayissannonte gede tayixe dirono kalqete kalaqantinota koroonu fayya korkaata assite mine mine hee'ne fichiinanni gede sayissino gumulo ayyaanunna dagate bayirroonye leellishshannota ikkitinota kulino. ይህንን በዓል አስቀድሞም ቢሆን እንደዚህ አይነት ወረርሽኞች ወይም ሀዘን ወይም የተለየ በሀገር ደረጃ የሚያጋጥሙ ችግሮች ሲኖሩ የሀገሩ የብሔሩ ሽማግሌዎች ቁጭ ብለው መክረው ይህንን በዓል የሚያከብሩበት ስነ ስርዓት ያለን የነበረን በመሆኑ ይሄም በራሱ አንዱ የበዓሉን ታላቅነት የሚያሳይ በመሆኑ የሲዳማ ብሔር አያንተዎች ቁጭ ብለው መክረው እንዲህ አይነት ወረርሽኝ ሲያጋጥም በዓሉን በቤት በመሆን እሴቶቹን በጠበቀ መልኩ በመረዳዳትና በመደጋገፍ መከበር እንዳለበት አሳውቀውናል። Ayyaana ronsoommo garinni gudumaaleho fulle qeexaalunninna babbaxxitino qixxaawonni ayirrisate koroonu fayya olturono hornyasi agarino garinni qarrantinorenna geerra kaa'latenni baxillunninna mittimma leellishatenni ayirrisa hasiissannotano buuxisino. እዚህ የተገናኘነው የፊቼ በአካል የማናከብር ቢሆን እንኳን የበዓሉ እሴት የሆኑትን የመደጋገፍ፣ የመረዳዳት እንደዚሁም የፍቅርና የአንድነት ሁኔታችንን አጠናክረን የኮሮና ወረርሽኝን ለመከላከል በአንድ ላይ መቆም የምንችልበትን ሁኔታ ለመፍጠር ነው። Quchumu gashshooti loosaasinetenna dagoomittete hajubba biddishshi sooreessi kalaa Adaane Ayyelew isi widoonnino quchumu gashshooti 7 sinu quchumubbanni gamba yitino 250 wolqa hoggino geerriranna bisu xe'ne noonsarira ayyaana hagiirrunni sayissanno assate addi addi sagaletenna uduunnu irko assinota kulino. Sidaamu Ficheete ayyaani woy Cambalaalla afi'nohu hoongohura kaa'lawo budeeti, beehate budeeti. Ledo intayiho, ledo angayiho, ledo hagiidhinayiho. Konne ayyaana kayinni tayixe hatte likkenne ayirrinseemmo ikki gede gobbate garinni dayino dhibbi wosanamo deerri kiftate kalanqohano ikkiha ikkiro alba annuwinke ahaakkanke dayino budi sufama hasiissaahura gufisaawori dayiro nafi kaa'lanna kaa'lama dagankerano hasiissaawatanna budenka ikkiteewota xawisate tenne giddo mitto widoo bashshita gargadhinanni, mitto widoo daga kaa'linanni, mitto widoo limaadeno harisi'nanni ayirrinsayi baale ikkase dagano kalqeno affara, Itophiyaho noo dagano ninke dagano affara affe ka'eentinni koye ninke assinoommore shiima la'e ollaa ollaaho qawale qawalentenni mandara mandarankonni annu minesi hee'renni ku'u ko'ee kaa'lawo amanyoote yaw leellishateeti. Baalunku ayyaana ayirrisanno yannara buxichu buxichonna wolqa hogginore kaa'lo assatenni Ficheete hornya loosu aana hosiisa agartannotano huwachishino. Sidaamaho yaa beehe itaaho yaate, ledo itaaho yaate. ስለዚህ xa Sidaamaho sayinseemmo sokka dagankera katamu nawaarerano sayinseemmo sokka ninke unoommohu shiimahona ninke assinoommo hatte daga qarrano tiraha dikkiyona waannanna jawa wolqa noohu ki'newaatina aanteyo lame lamalara calla ikkikkinni hakkuyi gedensoono aganna baalate mule'ne nooha buxicho wolqa hoongoha itaare hoogeyoha agaaha hoogeyoha maganammeteno maalitteteno toanteentinni gadadunni fushshino kaa'lino kaa'lammo uullano afi'neemmo coye ikkiyo daafira iimano maganuwano waaga afi'reyo coye ikkiyo daafira jawaanto kaa'lino yeemmo sokka heedhawa. Barraho irko assinoonninsa dagoomu bissano assinoonninsa kaa'lonni hagiirraamma ikkansanna afidhino irkono ayyaana hagiirrunni sayissanno gede assitannonsata coyidhino. Fichee Cambalaallate ayyaana korkaata assatennino quchumu gashshooti aanticha kantiba kalaa Xiraatu Beyyene Alendanna wolootuno mangistete loosu sooreeyye mundee uyitino. Gobbate geerri garo geelonna moote Fichee Cambalaallate ayyaana mine mineho ayirrinsanni gede murtino murora Sidaamu daganna wedelli leellishino macciishshamme naandannita ikkase Sidaamu daga gashshooti woga turizimetenna ispoortete biddishshi egensiisino. Deliil Qaasimihu tittiro qixxeessino aananno garinni shiqishanno. Sidaamu daga baadillicho egennonni yanna illete lipheessinni kayse tunso diri geeshsha shallagganno akati baxxinoha ikkinota kullanni. Sidaamu daga woga turizimenna ispoortete biddishshi sooreessi kalaa Jaggo Agenyu Sidaamu televizhiine ledo assino hasaawinni Sidaamaho yannate aana noo illachi baxxinoho yee Fichee Cambalaallano konni garinni kiirtanni abbitinota kulino. Hunditi annuwa yanna yaa mayyaatero badde egente diro kiirtawo amanyooti noose dagaati. Mine minenke ayirrinseemmoti Cambalaalla tenne daganke baadillicho egennoy albi annuwa haadhe abbite tenne ilamara sayisseyo ha ikkewota la'ate dandiineemmo. Ikkollana kayinni kaimase waani gashshoote assidhinotinna xaa yannara kalqete fayyimate yaaddo ikkite afantannoti koronu vaayirese kovid 19 fayya korkaatinni Sidaamu daga haaro diru soorro Fichee Cambalaallate ayyaana xiwanu taraabura mudukko ikkitannokki gede yaatenni Sidaamu gobbate geerri garo geelonna moote Hawaasa sooreessu gudumaalera torbite ayyaana mine minewa ayirrinsanni gede gumultinonka. Murtino muro garinni wo'manti Sidaamu daganna wedellu xissote taraabote dooggaati yinoonni bisunni gamba yaa angatenni daa yaa batinyu hubbiye leella agurte qorophotenni mine minewa ayirrisse sa'innota biddishshu sooreessi kalaa Jaggo Agenyu qummi asse baalunku jajjabbu hajajo macciishshansa naandannite yino. Annuwate gumularano Sidaami daga ajo akkali meyaahu labbaahuno dancha filiqqishsha dawaro qoleyo yine adha dandiinanni. Tini macciishshamateno Sidaamu dagano ikko Sidaamu wedella ona yinintenni gede annuwankeeti sokka sayissiyoti annuwanke ledo noo macciishshamme lowonta hagiirsiisaate konni tunceenyi widoo qole lowota. Dagankerano ikko tenne macciishshite mayimma nafa quqquxuno babbaxxeworichi heeriro filiqqishsha uyitehura lowo galata shiqishate baxeemmo umi'yano ikko biddishshu su'mi. Ayyaanu kalqete dona ikkasinni woga turizimete ministerenni kayinse UNESCO geeshsha husanno barranna ayirrisamanno akata hattono geerru muro ledo amadisiinse mashalaqqe egensiinsoonnita kulino sooreessu. Barra absiinse wole wolereno hasiissaata faajjete borrooti borreessinohu woga turizimete ministerera tenni kaehunni donuno hakko erasi bikki donunna qolte tini UNESCOte sooreeyye ledo loossaare ikkansa bikki hakkaanni sokka iillitaansa gedeeti assinohu. Tayixee Fichee Cambalaallate ayyaani ikkino Sidaamu dancha kaayyo adhate afaaffate noo yannaraati yiino sooreessi gatinno gafa gutunni gumula hasiissannota buuxisino. Biilloonyu angate angara sa'ate afaaffate aana hee'noommo yanna ikkasi bikki mitto ragaa Sidaamu dagara qeellete. Mitto ragaanni loosamayi noohu anganke gale noohu gafu no. Kuni gafi goofeenna Sidaamu daga halchiteyo ragira kuna kayinseemmonte gede Sidaamu daga halcho qoqqowo su'ma hasidhe dikkiyo qoqqowu giddo daggaati sistemete hansoyti lawishshaho latishshuyita ikka dandiitawo mayimmate afuunna wogate lopho ikka dandiitawo farco dancha gashshoote ikka dandiitawo daga hasidhaari koreeti kuri ledo amadisamehunni tinino tenne dukkisantewota ikkitawo gede konni haaru diri barrira barra umi barra heere halchuwa xawisateeti baxeemmohu. Fichee Fichee Cambalaalla Sidaamaho Fichee Fichee sooressa barra Fichee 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 Cambalaalla. Covid-19 fayya gargadhate ikkanno uduunne irko assatenninna ilate yannara reyanno amuwira ikkitannota mundee aatenni qeechase fultanni afantannota Hawaasi fayyimmate sayinse kolleejje xawissu. Kolleejje Sidaamu gashshootiranna wolewa afantanno babbaxxitino hospitaallara leelte 200,000 aliidi birra fulo assite irkote uduunne uyitino. Ledonniti tittirote odoo. Hawaasi fayyimmate sayinse kolleejje yannate xisso Covid korinni rosanna rosiisate harinsho taxxe assite afantanno yannara hoowese cuuffe ofoltukkinni dagate horonsi'raanchimma buuxisiisannori aana loossanni afantannota kolleejjete diine ikkinohu kalaa Woseni Yellei Simoonihu xawisino. Loonsayi hee'noommo loosi giddo mittu mannaho rosicho aate fulle layinki meeshsho babbaxxitino hospitaale kaa'late sayikkihunni babbaxxitino manchu beettira ikka hasiissanno kaa'lo assate yineeti hendeemmo. Kolleejje Hawaasa Adaare Irgaalamete Lakkotenna Alatta Wondi hospitaalera hattono Sidaamu gashshooti gobbaanni Guraagete Buttaajiru hospitaalera Alaawaho Alaawa Qullittote hospitaalera mangistete qotira ikkite babbaxxinoha Covid-19 xisso gargarooshshi uduunne irko assitanni afantanno. Fayyimmate ogeeyye gilaawe wodhitukki looso loosse daffaho. Tini gilaawe addinta waaga wuddete. Maske tenne vayiresete taraawa wido amadante maske hasiissansa. Maskeno haa'ne dangoommo, gilaaweno haa'ne dangoommo. Tenne iibbille bikkinayita infrared termometerete yinayitano haa'ne dangoommo. Shoolkimeeshsho ደግሞ angakki lekkakki hayishshiri maashine Hawaasi teguwaredete kolleeje loosse na ninke kolleejete Hawaasi fayyimmate sayinse kolleeje hidhite Alatti Wondi hospitaalera haadhe daggeyohu. Wole widoonni kolleejje ilate yannara mundeete hunginni reyanno amuwa gatisate loosaasine uminsa fajjonni Fichee Cambalaallate ayyaana korkaata assatenni mundee uyitinota kalaa Woseni Yelle lede xawisino. Kolleejjete loosaasine loossanno loosira mitto baatooshsheno xa'mitukkinni babbaxxitino base do'atenni Covid-19 xisso qorophote doogo la'nohunni daga rosiisatenni afantannota coyi'rinohu kolleejjete layinki diine ikkinohu kalaa Miliyoon Maammo. Babbaxxitino woraqattate aana noo tsuufe amande babbaxxitino baanere jajjabbate baanerubbate aana tsaafantino sokka afidhinore amande daga huwata dambetenni iillita gede kuni xibbi gobbate aani ba'a geeshsha halamme loosa noonke fayyimmate handaariyaho calla yine tunge agura dinonke yaanno alaama woyim mixo amadde kaima assinoommo. Rosu mini rosiisaanono kolleejjete gadacho heedhunsakkinni uminsa fajjonni dagate gatote doogonna huwanyote cu'mishiishshanni hadhanni afantannota rosiisaanote mereerinni rosiisaanchu Alleleny Taaddelehunna Befiqaadu Degelehu xawissino። በመጀመሪያ ሀሳቡ ተነሳና ከዛ መምህራንን በበጎ ፈቃደኝነት አነሳስተን። Umo ikkite daga rosiinso yitanno hedo ka'uta ninke rosiisaanono ka'ino hedo sumuu yine lowohunni hagiirraamma ikkine konni albaanni kolleejete giddo rossanno rosaanonke sonkeenna wo'naalsha assitanno hospitaalubbaranna wolewano COVID-19 xisso taraawotenna gargarooshshu doogga la'nohunni huwanyoote cu'mishiinshannita afammeemmo. Kuni xibbi baino yinanni geeshshano rosichonke diuurrinseemmo yitanno mixo noonke. Dagoomu tenne xisso aana noosirichi addintanni dirreyo leellawo garichi noohu tennerano waanna waanna korkaatto yineemmoti tini fayya abbitanni nooti laote aana noohu dagoomaho laosi addintanni shiimate ninke assitannori dino digawajjitannonke tenne diabbitanno yinannirichino minshe celleeqate la'a tenne xisso xa wedellu duucha woyte la'neemmo woyte ise mose mito woyte qaldete gede assite godo'litannaati la'nayi hee'noommo. Tini techo shiima ikkiteewoti ga'a daaffeennanke mittu mittunku nafari giddo dunkaana qanse wi'linummokki seerimale madaadha dagganno. Konniraati kolleejjenna loosaasine agarranninsa qooda fultanni afantanno. Alatta Wondi umi dirimi hospitaaleno xisso gargaratenna rosicho aate ragaanni jawaata looso loossanni afantannota hospitaalennihu qaru loosu harisaanchi kalaa Fitsum Dangurihu xawise Hawaasi fayyimmate sayinse kolleejje assitinonsa irkora galatasi shiqishino. Hospitaale woyim uurrinshu umise yannanni harinsho harayi nooti noo gede ikkite heedheenna noonsa mitiimmanni qarru gutu hoyte daggiyona konne qarra mitteenni halamme tidhineemmotaati nooena assiteyotera daga galattaonsa. Ayirradda aatanonkenna harunsaanonke barra Sidaamu televizhiinenni qixxaabbino odoo harunsitinte labbanno odoote ledo keeshshummo ani Indiriyaas Baqqaliho gattino Sidaamu televizhiine qixxaawo ledora dancha keeshsho ikko'ne ane widoonni keerun.